Тинех кӗтсе илчӗҫ. Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗнче Шупашкарти Благовещенски микрорайонта пурӑнакансем тӳрех икӗ уяв паллӑ турӗҫ. Унта Юмахлӑ ҫӗршыв ача сачӗ уҫӑлчӗ. Вӑл ҫитес вӑхӑтра 240 шӑпӑрлана йышӑнма пултарӗ. 21-мӗш ӗмӗр ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерекен ача сачӗ пӗчӗк тусӗсене тата вӗсен ашшӗ-амӑшне мӗнпе тӗлӗнтерме пултарать? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. Кӗтме пӗлекенсем телейлӗ теҫҫӗ. Ҫак каларӑш Василиса, Варя тата вӗсен амӑшӗ Олеся ҫинченех тейӗн. Ҫамрӑк ҫемье Благовещенски микрорайона пурӑнма куҫма тахҫанах шухӑшланӑ. Анчах вӗсене ҫуртсен ҫывӑхӗнче ача сачӗ пулманни чарса тӑнӑ. Питӗ аван туса панӑ, современный, ҫутӑ, хитре садик, ҫӗнӗ площадкӑсем. Икӗ хӗрачи та юратаҫҫӗ шыва кӗме. Василий пулсан пӗрремӗш ҫырна пӗр кружоксене, дополнительные занятисене, секцисене обязательно ҫӳрепӗр. Юмахлӑ ҫӗршыв ача сачӗ шӑпӑрлансене чӑннипех те асамлӑ утрав ҫине илсе ҫитерме хатӗр. Кунта пӗчӗккисене аталанма, вӗсен тавракурӑмне анлӑлатма пӗтӗм май пур. Тепӗр кунта ачасене ҫиппе кӑна мар, алмазная вышивка тепӗр унпа тӗрлеме, лентӑсемпе, ҫӳхе лентисемпе тӗрлеме. Ҫут ҫанталӑк панӑ, укҫасӑр панӑ питӗ чаплӑ материалпа усӑ курса спил ӗнтӗ йывӑҫ тураттине касса сыпӑксем тунӑ та ҫавна усӑ курса эпир ачасене чӑваш чӗлхине юратма, тавракурӑмне ӳстерме, чӑваш чӗлхин илемне ӑнланма, вӗсене туйӑмне ҫуратма тата чӑвашла калаҫма кӑсӑклантарас тесе эпир ҫак майпа эпӗ спилопластика мелпе ӗҫлетӗп. Проект йӗркелӳҫисем ачана ишме вӗрентес, шывра чӑмпӑлтатма хӑнӑхтарас шухӑшлӑ ашшӗ-амӑшӗ ҫинчен те манман. Ача садӗнче ятарлӑ бассейн пур. Ӑста инструкторсем пӗчӗккисене ишме вӗрентнипе пӗртанах шывран хӑрамасӑр тӗрлӗ вӑйӑ выляттарас енӗпе те ӗҫлӗҫ. Ҫак микрорайон ҫултан-ҫул пысӑкланса пырать. Кунта ҫамрӑк ҫемьесем нумай, ачасем нумай. Ҫак ӗнтӗ ача-пӑча садикӗ питӗ кирлӗ ҫакӑнта. Чӑнах та 240 ача ҫак садике кайма пуҫлать. Самый пӗчӗккисенчен ҫулталӑкран та кайма пултараҫҫӗ. Ҫулталӑк ҫурӑран 12 группа пулать. Групписем пысӑк мар. Юмахлӑ ҫӗршыв ача садӗнче никам та тунсӑхласа лармӗ. Пӗчӗккисене тӗрлӗ енпе кӑсӑклантарма кунта агролаборатори, сенсорлӑ пӳлӗм, музыка лапамӗ, пукане театрӗ, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн кӗтесӗ те пур. Балерина пулма ӗмӗтлисем хӑйсен ӑсталӑхне ятарлӑ студире аталантарма пултараҫҫӗ. Пӗчӗккисен сывлӑхне ҫирӗплетме, вирус чирӗсенчен профилактика ирттерме тӑварлӑ пӳлӗм пулӑшӗ. Ача сачӗ хӑйӗн тусӗсене Ҫӗнӗ ҫул умӗн йышӑнма пуҫлӗ. Хальхи вӑхӑтра вара унта ачасен ушкӑнӗсене йӗркелес енӗпе тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Сантовская, Николай Скворцов.